Ko tōna rite, rite tonu ki ngā pūrere nui, kāre anō kia tau, ā, i te mea koinei tētehi o ngā whakataunga motuhake māku i roto i te whare nei. Ahakoa ko kuhu tōmuri ahau, ā, ko te kaupapa nunui hei wānangananga, hei whakataungia ā, e mātou ko ngā kaikaunihera, ko tēneki, ko te, te whakaae, te whare whakaae rānei kia ā, tū tētahi ā, wānanga anō, me te mea ki whakapūmau i ngā wāri Māori ki roto i Aotearoa. Ā, nā runga anō i ngā kōrero i puta i tēnā, i tēnā, ā, ko ngā mātou um, hoa ā, nui whenei i a Waikato Tainui, ā, waihoki ki te Runanga o Kirikiriroa, me te marea, te hapori i tae mai ki te whakaputa i ngō rātou whakaaro. Waihoki ko ia kaikaunihera, ahakoa ngā mea i whakaae, kai whakaae rānei i horahia a ngō rātou whakaaro. He aha ai e whakaae ana, he aha ai kāre te whakaae rānei. Te mutunga iho, Katoa ko te hunga whakaae, nā reira ka hoki anō tātou ā tērā tau ki te, ki te referendum, ki te poll, ki te tohutohu he aha te hiahia a Aotearoa whānui.